Böli hae. Keren banget ya. Iya. Halo, Dek. This dance is Pamalega Bola, is normally performed to welcome new visitors to Tumari village. Cek, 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 cek. Cek. Oke, cek. This session is Panorwai, or traditional greetings from the villagers of Tumari.